English into Karbi translation. What did you buy? What did you buy? Nang kopilo kenam ke? Nang kopilo kenam ke? I bought a shirt. I bought a shirt. Ne choi kachenam. Ne choi kachenam. Who did you meet? Who did you meet? Komat aphansi nang kachetonglo? Komat aphansi nang kachetonglo? I met my friends. I met my friends. Ne nijirpo aphansi kachetong, mate ne nijirpi aphansi kachetong. How did you make it? How did you make it? Nang kosonsi la kaselamlo? Nang kosonsi la kaselamlo? I knew how to make it. I knew how to make it. Ne ketheklo kosonsi kaselam nangji ma? Ne ketheklo kosonsi kaselam nangji ma? When did you get home? When did you get home? Nang komantusi hem kachelelo? Nang komantusi hem kachelelo? I arrived 5 minutes ago. I arrived 5 minutes ago. Ne kacheletang minute 5 dolo. Ne kacheletang ta minute 5 ne dolo. Why did this happen? Why did this happen? Kopi chonghoisi lasondetlo? Kopi chonghoisi lasondetlo? I don't know. I don't know. Ne chinine. Ne chinine. That's all for today. Subscribe now and see you tomorrow.